Карустуның небәкке, жүгіске күрутылықтығы Николай Кудырин қалын қарынан сүйдер техниканы аянтарды. Рационализатор бейті әтерінен оңы ғуыта Берт Судургу Сихили Катерина Мосова. Сюрприз келімен. Егер тоқ бәрі. Маңшы оны сұлы саған техниканы сүйдер сұры сарсыр даттандыл бұялар. Оғылыр өркет әспетілер жоғыз сырға қолбанына мотор тұға өрі тұрылы түсті. Онына... Дружбе Эрбикеметнен харга уйдаран аянды техника Николай Кудрин мындыр толкуя. Рационализатор бейте этеринен бер судургу оңгулах. Эрби мотоцикл сыба буран звездочката эрихинете. Онтон харустун аяныргар диен катыңмастан тиилик оңорбут. Кола бите сыргам раскладушка кенна. Бу управление та инвалидная коляска тугун бул бутум турбаларын кола бура. Элбак маспад. Бу гусеница тагар. Бьем сетте до хасту. Хатинг брусок, который был хатабтом. Я не дентал с тобой намерен. Я не нахлухта. Я то не я не нахлухта, хоть он кинет таднера. Чего? Снегоход комара карустун ингивекке аянныр. Часка 100 километр түрген нәхтік сылжар. Итенне сүйшчекі келене ғырғапақа соғар кықтақ. Онуға мотор әргер түргенін ачаттаққа снегоход төтөретін кыға күйе уладар. Я не дружбаны бетнен, бегать роддаханы кене, ахар турган, оборотан. Олегим бахаян даган бы передаточнен кетчатаган. Крэзи одеш кеттен лоханы бараган, онтон кратта лоханы бы барахтаранган. Кайвы, бытаддавын. Былры Николай Михайлович снега кац аян турар. Онан чарас рахарга сүрдө қосып. Бысырыга толкуй дабытын өсі тупсаран оғылора сеннере астына қатағылатылар. Түрген бағайы нағайда бол бұтақ. Онда я хочу ездить по озерам, по рекам, по полям. Николай Михайлович аян тағарбыда қайыстываға же от үлетін үміреттерге туғалақ болсу. Муғы мағы тияққа, ану туран чүгі сәрген сылжан бұл туаққа әмесіп. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Сақатыл Дивинетті, Чекускай.